Í dæmi 11 erum við með tvo svega sem að þarf að margfalda saman en við erum einni með tvö upsilon sem standa þarna fyrir utan svegana í upphafi. Og besta leiðin til að reikna svona dæmi er að halda þessum hluta hér óbreyttum en margfalda saman þessa svega og setja niðurstöðu þess í einn stærri svega. Hér þyrftum við að margfalda saman allar stærðir, sem sagt svona og svona, svona, svona og svona. Þannig að það er smá handavinna hér. Ef við byrjum þá bara, fyrsta margföldu okkar er x sinum x. Það er þá x í öðru veldi. Annað margföldu okkar er þá x sinum plus 2. Það er þá plus 2. X. Og þriðja margföldu okkar hérna er x sinnum mínus upsilon. Það var þá mínus x upsilon. Þá er það seinni hlutanum. Fjórða margföldu okkar er mínus 1 sinnum x. Það er mínus x. Fimmta margföldu okkar er mínus 1 sinnum plus 2. Það er mínus 2. Og sjötta er þá mínus 1 sinnum mínus e, er þá plus e. Og svona aðeins til að létta manni lífi, þá athuga maður nú eru einhverju þættir sem ég get mögulega einfaldað áður en ég byrja að fella þetta niður. Það er nú bara x-in, þannig að við skulum bara byrja að fella niður sviga. En það er þá gert eftirfarandi hátt. Við erum með tvö upsilon hérna. Og þessi mínus hérna, hann hefur þau áhrif að öll formmerkin inn í þessum stóra sviða sem við erum búin að reikna breytast. Þessi plus x í öðru hérna munur breytast í mínus x í öðru því að fellin niður sviðan. Og þessi plus mun breytast í mínus og svo framvegis. Þannig að við skulum byrja þessu. 2 epsilon, þá mínus x í öðru. Mínus 2x og þessi hérna mínus breytist þá í plus, plus x epsilon, plus x plus 2 mínus epsilon. Og nú erum við komið þokkalegustu talnarunnu. Og nú ætlum ég athuga sem það, hvað get ég mögulega lagt saman og hvernig að ég raða upp svarinu mínu? Ég ætla að byrja því að raða upp stærðinni sem að ber hæstu veldin. Það er þessi hér. Mínus x í öðru. Svo erum með stærð hér sem er x e. Við ætlum að skrifa hana næst. Plus x e. Og næst ætlum ég að fara ég að skrifa x-in sem ég er með. Og þau eru að finna hér og hér. Það er mínus 2x plus 1x verður þá mínus 1x. Því næst tekið upsilonin. Þau séu eru hér og hér. Og 2 upsilon mínus upsilon er þá bara 1 upsilon. Og svo að lokum get ég skrifa þekktu töluna mína. Plus 2. Og þetta er mitt lokasvar því ég get ekki einfaldið þetta meira.